Le vawisun rawngbawlna hun ditum tak mi buotsai pektu ei Pathien kuoma lawmthu ka hril a. Chu le inruol ruolin hieng anga rawngbawlna mi hawihawt pektu Rengkai WMCI Youth Fellowship hai chunga lawmthu kan hril sa bawk a nih. Le vawituka Pathien thu ei thupui dinga ka zuk dit chu, Ṭi naw rawh, Lalpan a hmangai che, ti vawituka thupui dinga ka zuk thlang nuom chu a nih. Ṭi naw rawh, Lalpan a hmangai che, ti thupui hmanga Pathien thu ei zuk suklangna dinga Pathien thu ei sirsan ding hmasa taka Zawlnei Isai bung 41 chang 10-a hang tiem lang ka tih. Ṭi naw ro, kei in kuoma ka um si a, lunginzing naw ro, kei in Pathien ka nih. Sukhrat ka ti cheu a, ṭhangpui ka ti cheu a, ka felna kut chang tiengin ka chel zing ding cheu a nih. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Bible chang danghai chu ṭul le poimaw tiengin belsa tum ei ta. Ṭi naw ro, Lalpan a hmangai che. Ṭi naw ro, Lalpan a hmangai che, ti hi ei tulai khawvela ding chun poimaw ka zuk ti khawp el a. Ei tulai khawvel buoina ei hriet a. Hripuiin khawvel a chim a. Mi tam tak chu hripui chun a man mek a. Mi tam tak enkawl damin um mek hai sienla khawm mi tam tak thlanmuol an lem zing a. Nitin a tel tel anga thlanmuol lem um zing theina ding hripui, mihriem thahatna khawma a do let thei lo. Sawrkar ralthuom ṭha le thil dang dang khawma a do hrat thei lo. Sawrkar sipai hauhai khawma an sipai hau lei ringawta insanhim theina ni ta lo. Khawvel hripuiin a run mek lai hin, hi hripui lei hin mi tam tak ṭi le inthin amani le, lungngai le beidonga lunginzing ei um mek bawk a. Chu laia chun vawisunin a siehlaw fe thleng hin Lalpan ṭi naw rawh, Lalpan a hmangai che ti thu hi ei kuoma Lalpan a puong ding a nih ti hi vawisun hin ei hriet nuom um ka ti a. Chuleiin vawisuna ṭi naw rawh, Lalpan a hmangai che ti a siehlaw fe thlenga Lalpan a i puong hin ei hringnun sukdetin um sienla, ṭi dawr dawr le thlaphang dawr dawr le lunginzing bek beka umhai ta ding khawma thlamuongna, thuhring thu thilthawtheia inchang sienla, ei ni senga umzie neiin hi Pathien thu ngei hin ei um hmun senga mi thlamuong mawl raw se ti chu ngaithlatu popo hmasa ka hang inchah nuom cheu chu a nih. Pathien hi hmangaina Pathien a na. Pathien hmangaina chu hmangaina tluontling a ni bawk a. Chun Pathien hmangaina chu hmangaina hring a ni bawk a nih. Hmangaina hring neitu, hmangaina tluontling neitu chun a mi hmangai a nih ti hi ringtu nun hin ei hriet chieng le ei varpaw a poimaw tak zet a. Hmangaina hi mihriemin ei lo nei ve a um a, Pathiena mi ni lo. Amiruokchu mihriema inthoka suok hmangaina chun tawp chin a nei a. Hmangai thei chin a nei a, hmangai thei naw chin a nei bawk a. Hmangaina insuo thei hun mihriemin a nei a, insuo thei der lo hun khawm a nei pei a nih. Pathien hmangaina ruok chun tawp chin a nei naw a. Pathien hmangaina ruok chun hmangai bik a nei naw a. A chin taka inthoka len tak chenin, a hausa taka inthoka a pase tak chenin, a lekha thiem taka inthoka a thiem naw tak chen khawmin, mi popo ang khata mi hmangaitu chu ei Pathien a nih. Chu ni mi popo ang khata mi hmangaitu, mi hmangaina chu hmangaina hring a na, chu hmangaina hring chu hmangaina thilthawthei a ni bawk a nih ti hi vawisun hin ei thlamuongna dingin ka zuk dit bek bek leiin ka zuk tarlang a nih. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a ti Johan bung 3 chang 16-a a ziek a. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a ti chena hin tawp sien. A mi hmangaina kha hmangaina tluontling ni loin, a naw le vana inthokin Pathienin ka hmangai cheu a nih hung ti sien. Chu chena chun tawp sien. Pathien mi hmangaina chu ei ta dingin ieng am umzie nei a ta? Amiruokchu Pathien hmangaina chu tawp chin nei lo, hmangaina tluontling a ni bakah, chu Pathien hmangaina chu thi chil nun hmangaina a ni bakah, Pathien hmangaina indik tak chu thilthawn a zui a nih. Chuleiin chun Pathienin khawvel a hmangai bek bek a a ti chen chauha hin tawp nuom loin, chuongchun a nau pakhat neisun chu a pek a. Pathien ropuina tharin chang raw se. Chuleiin chun Pathien hmangaina chu hmangaina hring a ni leiin thilthawn a zui a. Chulei tak chun mi po po, bawsietna suola tlu tahai po po chu Naupa Isu Krista, Naupa a mi pek zara chatuon hringna ei nei nawk theina ding chun Pathienin a mi hmangaina chu thilthawn a tarlang a. Chu chu hmangaina ze dik, hmangaina tluontling, hmangaina hring, tawp chin nei lo hmangaina a nih. Chulei tak chun, ṭi naw rawh, Lalpan a hmangai che a nih ti hi vawisunin a chin a lien, a tu el khawm a tar a zurin Lalpan a mi hmangai a nih. Mihriem chun ei chunga ṭhahai chau chunga ṭhatna insuo dam, ei chunga ṭhahai chau hmangaina dam, a naw le a mi hmangaituhai chau hmangaina dam mihriemin ei nei a. Ei Pathien ruok chu hmangaina Pathien a ni leiin, a mi hmangaina chu inpak tlakin an langtir a ti Rom bung 5 chang 6 lai ei hmu a. Ei la hrat naw lai khan a hun taka Krista chu misuolhai aiin a hung thi ta si a ti ei hmu a. Pathien hmangaina chu misuol khawm hmangai, ama inthoka lo uire ta, Diabol thu lo awi ta, a nau khawm ni ta lohai khawm hmangai, hmangaina. Chu hmangaina neitu chu ei Pathien a ni tlat a nih. Hmelma khawm hmangai thei, a dit naw zawng tak thawtuhai khawm hmangai thei. Ama ni ta loa, ama Pathiena be ta loa, pathien dang lo neia, Diabol thu zawma, Diabol nau tia inbuka um tahai khawm hmangai thei. A hmangai chau ni loin, hmelmahai ta dinga, hmelmahai hmangaia, hmelmahai aia thi ngam Pathien a nih ti hi vawisun hin ka zuk tarlang nuom em em. A hnuoi taka chang 6-a, chang 7-na lai khan ei zuk tiem chun, mi'n mi fel aia thi chu a nuom awm naw hle si a. Lalpa Isu Krista hi mi fel aia thi a nuom nawh. Misuol aia thi. Hmelma ei ni lai khan, a hun tak ei la hrat naw lai khan, misuolhai aiin a thi ni ti chu. Misuol aia thi ngam hmangaina Pathien neitu ei ni hi ei vangnei bek bek a nih. Chuleiin chun chu Pathien chun a hmangaina chu inpak tlaka ei chunga tarlangin, hmelma ei ni lai hman khan Naupa Isu Krista thina leiin Pathien lungsenna inthoka mi sandamin, ama le min remtirin, Pathien chun a mi hmangaina chu ei chunga inpak tlakin a tarlang zing a nih. Mi tu in amani chu mi ṭha ai chun thi a lo ngam khiet rawi maw? Khawvela hin mi ṭha aia thi ngam chu tam tak an um ta. An saphai, an officer hai, an boss hai thi aia awm daw ngam, ring daw ngam. An bawsiehai an thi ding nek chun, an bawsiehai thi hmaa thi ngam khawvela tam tak an lo um ta. Mi fel ai, mi ṭha ai chun thi ngam khawvela hin mihriem tam tak an lo um a. Ei Pathien mi hmangaina ruok chu, mi fel aia thi a nuom nawh. Mi suol aia thi nuom. Mi suol aia tuor nuom. Pathien hmangaina an thuk em em a nih. Le chu Pathien chun ieng zawng le ieng thila khom ni raw se, leilunga hin ieng ang po khom tlung ding ni raw se, hringnunin ieng anga harsatna amanih kha a lo tuok ding khom ni raw se, ei Pathien chun ei ṭit a phal. Chuleiin chun ṭi naw ro, kei in kuoma ka um si a, Lalpan thu tharin mal mi sawm pek raw se. Ei ṭit a phal naw leiin ei kuoma a um thu a hril a nih. Chuleiin chun ama chu ṭi lova ei muongpui hi Lalpa nuom zawng a na. Chuleiin chun ei muongpui theina ding chun ei kuoma a um a nih ti ama le ama an puong a nih. Chuleiin chun ṭi naw ro, kei in kuoma ka um si a, lunginzing naw ro, kei in Pathien ka nih. Lalpan ropuina tharin chang raw se. Lunginzing naw ro, kei in Pathien ka nih. Sukhrat ka ti cheu a, ṭhangpui ka ti cheu a, ka felna kut chang tieng hin ka chel zing ding cheu a nih ti chu. Chuleiin chun ringtuhai hi khawvela ei hringnun khawvel ei kal ei chawia ei intawl mekna hin harsatna chun a mi tlak buok ding a na. Iemani chang chun lungngaina chi dam, beidongna ding chi dam, iemani chang chun ṭitna ding chi khom tlung rawi naw ning. Amiruokchu ieng thil khoma leilung tuom sien la, ieng thil khom leilunga hin harsatna tlung sien la, chuong kara khom chun ṭi lo dingin, lunginzing lo dingin, thlaphang lo dingin Lalpan a mi dit leiin. Chuleiin chun vawisuna ei kuoma an puong ang chun, iem a na, ṭi naw ro, kei in kuoma ka um a nih. Lunginzing naw ro, kei in Pathien ka nih. Ka sukhrat ding cheu a nih ti chu. Pathien ropui raw se. Sukhrat ka ti cheu a, ka ṭhangpui ding cheu a nih. Chu chau chu ni loin ka felna kut chang tieng ka chel zing ding cheu a nih. Tiin Lalpa chun ṭi lo ding, lunginzing lo dingin a mi inchuktir a nih. Chuleiin chun tulai khawvela harsatna nasa tak tlungin, coronavirus ei tiin khawvel runin mi tam tak hospital-a hai umin, mi tam tak thlanmuola lema an um zut zut lai khoma, hi coronavirus laka inthok khoma ṭi lo ding le lunginzing lo dingin Lalpa ei kuoma um a nih ti an puong a nih ti hi vawisuna ka zuk tarlang nuom em em el chu a nih. Chuleiin chun Tirko Thilthawhai bung 18 chang 9 chang 10 kha ei tiem chun Lalpa Pathienin Paula kuoma chun, ṭi naw la, to lovin thu hril pei rawh. Kei i kuoma ka um a nih ti chu. Ṭi naw la, to ṭawk ṭawk naw rawh. I rawngbawl pangngaiin rawngbawl la, thu hril pei rawh. Kei i kuoma ka um a nih ti. Chuleiin chun Paula kuoma umtu Lalpa kha nang le keia kuoma khom a um a nih. Chuleiin chun coronavirus lei hin to naw am a ni a, chanchin ṭha hriltu ei ni chun chanchin ṭha hrilin hma tieng kal pen pei ei tiu. Ei kuoma Lalpa um a nih ti hi Lalpan vawisunin mi hril hriet a nuom em em a nih. Chuleiin chun rawngbawltu tam tak khom ei lo ṭi thei, ei lo lunginzing thei, ei thla khom a lo phang thei, ei bei khom a lo dong thei. Amiruokchu Lalpan a mihai a ensan ngai nawh ti hi ei Pathien thu a nih. Mihriem taksa thina chu Pathienin a mi ruot pek a na. Hi hringnun um ṭan nei hi tawp chin neia Lalpan a siem a ni leiin, hringnun taksa chun tawp hun a nei ding. COVID-19 hri kher kherin thi naw inla khom ieng hriin amanih, annawleh ieng natnain amanih chu ei la thi tho tho ding. Amiruokchu ieng hun, ieng hun le ieng ni le ieng darkar khawm thi ding ni inla khawm, ei ṭit Lalpan a phal naw a, ei lunginzing khawm Lalpan a phal naw. Thina Jordan pal mek dinga ei hringnun an tawl a. Ei hnukchat meka ei hringnun a um lai tak khawma ei kuoma um chu Lalpa a nih. Ama chu ei Pathien a nih ti hi vawisuna ka zuk tarlang nuom bek bek el chu a nih. Chuleiin chun ieng zawnga ding khawma ei ṭit ei thlaphang hi Lalpan a phal naw reng reng. Thlarau bohmang thi hnina chang dinga Eden hmasa Adama inthoka ṭawngsie phur ei nina a inthokin Pathienin a mi hmangai em em. Ṭawngsie min phurtu ni sienla khawm, ṭawngsie min phurtu khan hmangainain a mi hnawt zui a. A mi hmangaina khawm chu thilthawn a tarlang a. Hmangaina hring, hmangaina ze dikin, hmangaina tluontlingin a mi hnawt zui a. Chutaka chun, Zawlnei Isai bung 43 chang 1-na ei tiem chun, ṭi naw ro. Kan tlan ta cheu a, in hmingin ka ko ta cheu a, ka ta in ni ta. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun Lalpa chun a mi lan tlan naw sawnin, ei hmingin a mi ko naw sawnin, a ta ei la ni naw sawnin, thi hnina a lut lan ringin lungngai le beidongin um rawi ei ta. Lunginzingin hringnun hmang rawi ei ti ti an lau leiin, ṭi naw ro a hei ti hmasa zet zet a. Ṭi naw ro, kan tlan ta cheu a, in hmingin ka ko ta cheu a, ka ta in ni ta. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun ei thlarau Lalpan a hmangai, thlarau chatuona thi hnina a lut ding Lalpan a phal. Samuel pahnina bung 14 chang 14-na ei tiem chun, ei thi ngei ngei ding a nih. Tuisik hnuoia inbuo rut nawk thei ta lo ang hi ei na. Hringna chu Lalpan a lak hmang a ni naw a, a tla hmang chu ama inthoka mi hran a ni nawna dingin rem a ruot a ni lem a nih, a ti a nih. Chuleiin chun thlatu Adam le Evi-a inthoka tuisik hnuoia inbuo rut nawk thei ta lo ang tawpa lo inbawt a ni inla khawm, a mi rut kir nawkna ding reng reng, vana an zawnga an hmu naw, hnuoi an zawnga an hmu naw, hnuoi hnuoia an zawnga an hmu ta naw lai khan, ama Pathien ngei chu nang le kei mi rut kir nawk dingin Naupa Isu Krista thina no hung buotsaiin, cross thina no hmangin Lalpan a mi rut kir nawk a nih. Chuleiin chun a mi hmangai em em, ei thlarau a bohmang sawng ding, ei thlarau chatuona thi hnina a a um sawng ding Lalpan phal lovin, hmangaina, hmangaina hringin, hmangaina tluontlingin mi zawng suokin a mi ko kir a. Isai bung 54 chang 6-a khan ei tiem chun, nuhmei mak lungrila lungngai tak vanglai nuhmei pei hnung ko nawk angin Lalpan a ko che. Mit khap kar chau ka mak cheu a, lunginsietna nasa takin ka ṭhuoi kir nawk ding cheu a nih. Sawt naw te chau nangni tieng ka hmai ka thup a, kumkhuo tlung zainemna chun ka ṭhuoi kir nawk ding cheu a nih, tiin Lalpa Isai hmangin a lo inpuong ang char khan. Chuleiin chun a mi mak dawk le inruol ruolin hmangaina mi hnawt zuiin, Lalpa chun lunginsietna nasa tak le zainemna nasa takin a naua inbuka ei um nawk theina dingin mi hnawt zuiin, Naupa Isu Krista cross thina hmangin Lalpan a mi rut kir nawk a nih ti hi ei Pathien thua fel takin ei hmu a nih. Chuleiin chun ei thlarau chunga hmangai em emtu chun, vawisuna ei taksa, leilung khuolzin ei cham sunga ei taksa um ṭan nei tawp chin nei khawmin Lalpan a hmangai sa a nih ti hi vawisuna ka zuk hril nuom em em el chu a nih. Taksa thina hi ei ṭi em em. A ṭi naw samram khawm chu ei um nawh. Thlarau mi taka ei ngaihai khawma nelsat chun taksa thina hi an pal ngam bik chuong nawh. Chungtieng Jerusalem, chatuona ei umna ding, ei kumhlun ram, ei khawhmun nghet chungtieng an hoi ding zie, Hmangai Johanin Johan Thupuon sunghai a lo ziek a. Lungmantam chi tinrenga chei ni thu dam. Thlarau mihaiin hlain an lo phuok a. Vanram ropui tak chanchin tu'n am hung hril thei an ta, tia hla an lo phuok. Nisa var a ngai ta naw, thla le arasi ngai ta naw ni. Lalpa entu ning a ta, biekin um ta bawk naw ni. Aw vanram mawi inhawi tak chu, lungruol kima ṭhe nawna ram a nih. Hmangaina ram mawi zam vel, ropuina var mawi zam vel, tlung veng ka ti chu ram inhawi le mawi chu tiin hla ei sak a chu. A fe hmasa ni chak chu tukhawm ei um. An le rawng hung bawl inla, kei chu lo fel tang ka ti. Annawleh khawvela la hung cham inla, kei chu lo inlawi tang ka ti tia an lawi hmasa nuom chu tukhawm ei um chuong ti ding a nih. Amiruokchu ieng po khawm ni raw se, leilung khuolzin ei cham hun sung hi tawite chau dinga Lalpan a mi ruot pek. Mihriem dam kum chu kum 70-na, hratna leiin kum 80 khawm a ni thei. Ei Pathien thuin a mi ti pek. Chu hun sung chau leilung khuolzin Lalpan a mi siem sung hin, hi taksa ngei hi Lalpa chun nasa takin a hmangai sa a. Ama Pathien hring rawngbawl dingin hi taksa hi harsatna tinrenga inthoka sansuok dingin Lalpa kut suktawiin a um chuong naw nih ti hi vawisuna ka zuk hril nuom em em el chu a nih. Rom bung 8-a khan iengtin am a ti a? Lalpa Isu Krista Thlarau chu nangnia a um tak zet chun, Krista Isu keitho nawktu Thlarau zara chun Pathien hring rawngbawl dingin in taksa thi thei khawm chu sukhring bawk a tih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Chuleiin chun a Pathien hring rawng min bawltir ding, ama aia palaina sin thaw dinga leilunga khuolzin min chamtirtu hin hi taksa ngei khawm hi venghim a nuom. Hi taksa ngei khawm hi a hmangai a nih. Hi taksa ngei khawm hi a lunginsiet a nih ti hi vawisunin ei hriet nuom um ka ti a nih. Chuleiin tak chun thlarau thi nina inthoka mi sansuoktu chun a rawngbawl dingin, ama Pathien hring rawngbawl dingin thi theina hripuia inthok khawma hi taksa hi sansuok nuom a nih ti hre ngei ta. Chuleiin chun ṭi naw rawh, Lalpan a hmangai che a nih ti hi vawisuna kohranhai laia ka hei khekpui nuom em em el chu a nih. Chuleiin chun a mihai kuoma hin Lalpa um a, a mihai Lalpan a thlathlam ngai naw nih ti hi hre tlat nuom um ka zuk ti a nih. Joshua bung 1 chang 9-na lai kha ei tiem chun, Joshua kuoma chun Lalpa Pathien chun, hrat tak le huoi takin um rawh. Ṭi naw la, zam bawk naw rawh. Hrat tak le huoi takin um rawh. Ṭi naw la, zam naw rawh. A hnuoi taka khan iengtin am a ti a? Lalpa i Pathien chu i fena taphawta i kuoma a um pei ding a nih ti chu. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun Joshua kuoma chau hin Lalpa um pei an tiem. A ringtuhai, a nauhai, naua an bukhai, Pathien lal nau Israel lal, Israel Pathien lal nau, nau zie dinga Lalpan Naupa Isu Krista thina le thonawkna zara an pieng suoktir ringtuhai Lalpan a thlathlam ngai naw. Ei fena taphawta Lalpa chu um dingin an ti. Chuleiin chun hripui kara khawm unauhai ṭi naw mei ni, zam naw mei ni, insukhuoiin insukhrat ei ta. Paula kuoma a hril ang khan, ṭi naw la, to ṭawk ṭawk naw rawh, thu hril pei rawh. Kei i kuoma ka um pei ding a ni naw am a ti ang char khan. Chuleiin chun rawngbawltuhai khawm to naw mei ni, hripui an leng leiin to naw mei ni, ama naua inbuka um hringna neihai po po khawm to naw mei ni. Lalpan a hnik hnung zuia a rawngbawlna sunzawm dinga Lalpan a i buotsaihai po po hi ṭi loin, to ṭawk ṭawk loin, thu hril pei ei tiu. Ei kuoma Lalpa a um pei ding a nih ti hi ei Pathien thuin a mi puong pek a nih ti hi vawisunin ka zuk hril nuom bek bek el chu a nih. Chuleiin chun a mihai thlathlam nawtu Lalpa hin mi thlathlam bik naw nih ti hi ring ngam ei tiu. Chuleiin chun ṭi naw rawh. Lalpan a hmangai che a nih ti hi vawisuna thupuia ei zuk tarlang nuom bek bek el chu a nih. David chu a hung upa ta a, a tar ta a, a khatin a zal lum thei ta naw leiin, a siehlawhaiin Israel ram po po a nunghak hmel ṭha zawng ei ta. Chu nunghak hmel ṭha chun ei pu rawng hi bawl sien la, zana a zal pha pha tan a kuoma zal sien la, a pang dep lum hlak sien la, chu chun ei pu lal hi a in thei ding a ni nawm tiin Israel ram po po chun nunghak hmel ṭha an zawng a. Abisag nunghak hmel ṭha an hung hmu a, an hung ṭhuoi a, chu chun lal rawng chu a bawl pek a. Zana chun lal chu a khata zal lum thei ta lo a ni leiin dep lum dingin lal kuoma chun a zal hlak a nih. Abisag hi Israel ram po po laia nunghak hmel ṭha ni zawng suok a ni leiin a hmel a ṭha em em. Amiruokchu David chu a hung thi a, David a thi zoin a naupa Solomon a hung inlal ta. A naupa Solomon a hung inlal a. Solomon chu lal ropui tak a hung ni. Lal ropui tak a ni leiin Solomon chun nuhmei a hau em em a, thaipui 700, thaikem 300 a nei a. Solomon-a nuhmei thaipui 700 hai, Bible suttuhai chun lal nau ngawt an nih an ti. Thaipui 700 a nei hi lal nau nu vawng an nih. Thaikem 300 hai khawm hi mi hausa le mi lien, mi ropui nau vawng an nih an ti chu. Nuhmei 1000 a nei. Ropui tak a nih. Chu laia chun a pa a thi hmaa a rawngbawl pektu ding le a pa dep lumtu dinga khawnbawlhaiin Israel rama nunghak hmel ṭha a ni zawng chu Solomon khawm chun ṭha a ti em em, a ngaizawng ve tlat el. Khanga David thi hnunga Solomon a hung inlal lai khan Adonija chun Solomon kuoma chun, Abisag hi nuhmei dingin mi pe ta la. Abisag hi a hmel a ṭha ning a ti. Abisag hi nuhmei dingin mi pe. Abisag nuhmei dinga Solomon kuoma Adonijan a hni le inruol ruolin, iengtizia Abisag hi ka nuhmei dingin mi pe rawh i ti am a ni le? Chuleiin chun ka hmu hoi ngei a, va that ro a hei ti nghal a. Solomon hin Abisag hi an hukpui em em a chu. Adonijan nuhmei dinga hei hni le inruol ruolin a khawnbawlhai kuoma ka hmu hoi ngei a, va that ro a. Chuong khawpa keipui sa hau taka a lo hau el chu ning a ti. Ti ning a ni chu. Chu laia chun Solomon insunga chun Abisag chu um ve. A nuhmei 1000 hai lai chun Abisag chu um ve. Nisienlakhawm hun sawt naw te chun Abisag chun Solomon-a lal insung chu a suoksan a, a tlan hmangsan dai. Ram hla taka a tlan hmangsan a, mihaiin an lo man a, salin an lo siem a, salin an lo sawl. Lal insunga ropui taka um, nisa khawma em zen zen lo, pang inno em em le, pangti ṭha em em, hmel ṭha em em a um nu kha Solomon insunga suoksan a, ram hla taka a fe chun, sala lo mantuhai chun sal sawrin an lo sawr a. Huon an lo inenkawltir. Nuhmei 1000 a nei, thaipui 700, thaikem 300 lai a nei. Amiruokchu a nuhmei 1000 hai khan Solomon lungril an hluo zo ta naw a. A insunga inthoka Abisag tlan suok khan Solomon lungril a hluo bit a. Solomon a bei a dong em em. Song of Solomon ei zuk tiem chun, a hmangai tak tlan hmang, a lungril popo a fak zie thu le a hmangai tak tlan hmang a zawng ding thu chu nasa takin an zawng. Nunghak le tlangval inhmangai intuona angin Song of Solomon popo hi ziekin um sien la khawm, nunghak le tlangval inhmangai tuona tieng pang kha a goal, a thil tum ni lovin, Pathienin kohranhai a mi hmangaina tieng pang, Ama inthoka lo tlan hmang ta, Edena inthoka, ama inthoka mi bohmang lo ni tahai a mi hmangaina tieng pang. E Pa, lo thaw vawng, lo ziek vawng. Solomon hin Krista an entir a. Abisag Solomon insunga inthoka suok hmang hin vawisuna Gentile hai hi a mi entir bawk. Chuleiin chun Solomon-a insunga inthoka Abisag a tlan hmang le inruol ruol chun Solomon a um thei naw. A nuhmei 1000 hai lai chun, ka hmangai tak chu mi zawng pek ro, ka hmangai tak chu mi ko kir pek ro, ka hmangai tak chu ka insunga hung um nawk raw se tiin, a hmangai tak chu zawng dawk pek ding le ṭhuoi kir pek dinga a hang hril khawm chun, a nuhmeihai chun, i hmangai chu iengtin am a um le, i hmangai chu iengtin am hring kan ta, i hmangai chun ieng ang hmel am a put le, a nei ti khawm chun, ka hmangai tak chu 10000 hai lai a ṭha tak. Abisag hin Solomon lungril a fak em em, a hmangai em em ringawt. Chuleiin chun Song of Solomon bung 5-na kha ei zuk tiem chun, iengtin am a ti? Solomon chun nuhmei 1000 nei sien la khawm, nuhmei 1000 haia khan a nun a chawl thei ta naw a. A insunga inthoka tlan hmang Abisag khan a lungril popo a hlawsip ta. Chuleiin chun a insunga a lalṭhungpha thosanin, a insunga a lalṭhungpha le a lal dawkan maksanin, a lal silfenhai hlip thlain, ka hmangai tak zawng dingin ka fe dingin, ka hmangai tak zawng dingin ka suok dingin, ti tawp. Chuleiin chun chu ang char chun eini khawm a tir chun Pathien ang sunga um ni inla khawm, Pathien ang sunga inthoka lo tlan hmang ta mihriemhai chu Pathienin a mi hmangai em. Hla phuoktun Lalpa beram 99 hai chu a huonga him takin an um. An laia pakhat tlanga an vak hmang a, ti hla lo phuoktun a lo phuok. Lalpa, hin 99 i nei an nawm, i ta dingin a hun tawk naw maw, an ti ni chu ti. Beram 100 laia pakhatin hmang ringawt chu, a dang 99 an la um hi ti, i ta dingin a hun tawk naw maw? A hi ka ta ni, berampun a ti. Nisienkhawm ka kuoma inthoka tlan hmang an um. Lam rinum le ten baram ni sien la khawm, beram zawng i thlalera feng ka ti ti chu. Pathien ropui raw se. Chu ang char chun Solomon khawma a nuhmei 1000 haia insunga an um. A nuhmei 1000 haia insunga umhai chu a tahai an nih. Amiruokchu a insunga inthoka tlan hmang tak Sunam nu Abisag hmangainain a sip a. A lalṭhungpha thosanin, a lal silfen hlip thlain, Abisag zawng dingin a fe a. Ama vengtu kawtthlera sipai le guard hai chun an lo, lal thuomin an thuom ta bawk si. Song of Solomon-a khan bung 5 khan ei zuk tiem a, iengtin am a ni? Khawpui vengtuhai chun an mi lo hmu a, an mi man a, an mi vuok a ti chu. A lal silfen le inbel ni sien la chu, a vengtuhai chun a man khawm man kher an ti, a vuok khawm vuok kher an ti. Amiruokchu Sunam nu Abisag hmangainain a na leiin, a lalṭhungpha thosanin, a lal silfen hlip thlain, a hmangai Abisag Sunam nu zawng dinga a suokna chun, khawpui vengtu sipaihai chun an lo man, an lo vuok a nih ti bung 5 khan a ziek. Le chu ang char chun Pathien hmangaina chun nang le kei khawm a mi hnawt zui a. Lam rinum le ṭen baram kara nang le kei mi zawng dingin Bethlehem le Kalvari chena Lalpan hmangainain nang le kei a mi zawng a. Ropui em em. Chuleiin chun vawisuna ei thupuia, ṭi naw rawh, Lalpan a hmangai che a nih ti. Unauhai, ei thlarau chau ni lo, ei taksa khawm Lalpan a mi hmangai. Ei reng hin Lalpan a mi hmangai. Galati bung 6 chang 17-a chun, ama Paula chun, Tuta chena chu tu khawma mi sukbuoi ta naw raw hai se. Ka taksa hin Isu inchikna ka put ta si a. Chuleiin chun ei thlarau chauha inchik ei ni nawh. Thlarau chau, thlarau chau sin si a ni nawh. Hi taksa ngei khawm Isu inchikna puttu taksa. A rawngbawl dinga, Pathien hring rawngbawl dinga Lalpan an tlansa ni leiin hi taksa khawm Lalpan a hmangai a nih. Chuleiin chun thi theina hripui laka khawm Lalpan a mi hmangai a nih. Ieng harsatna hung tlung sienla khawm Lalpan a mi hmangai a nih ti hi vawisuna ringtuhai hin ei ngaituo nuom um ka ti tak zet a nih. Chuleiin chun Solomon chun ka hmangai tak chu hling laia lili ang a nih ti chu. Lungpui kara vathu ang el a nih ti chu. A hmangai tak thu an zawtna kha maw, a sei ta lo, hril seng ding ni naw nih. Chuong char chun Edena inthoka Pathien laka lo inhmang ta ni inla khawm, Pathien chun a mi hmangai leiin hling laia lili angin, lungpui kara vathu angin Lalpan nang le kei a mi hmu a, a mi hmangai em em. Solomon beidongin iengtin am a ti a? Aw Jerusalem naunuhai, ka ngen cheu a nih. Ka hmangai kha in lo hmu chun, hmangainain ka na a nih ti mi lo hril pek ro a ti chu. Pathien ropui raw se. Chuleiin chun unauhai, vawisun hin eini khawm iem a na ei mawphurna? Lalpan a hmangai a nih. Lalpan a mi hmangai a nih ti hre lova, coronavirus leia thi bek bek hai dam, thlaphang bek bek dam, a naw leh thil dang leia harsatna chi tinreng tuoka lungngai le beidonga lo inrum hai kuoma khawma, ti naw rawh, Lalpan a hmangai che a nih ti hril hriet hi ei mawphurna a nih ti hi vawisuna ka zuk hril nuom bek bek el chu a nih. Chuleiin chun chuong char chun Lalpan nang le kei hi a mi hmangai a nih. Chuleiin chun iengtin am a ti le? Ṭi naw ro, kei in kuoma ka um a nih. Lunginzing naw ro, kei in Pathien ka nih. Sukhrat ka ti cheu a, ka ṭhangpui ding cheu a nih. Ka felna kut changtein ka chel zing ding cheu a nih, tia ei ṭit, ei lungzing, ei beidong phal lova mi thlamuongtu chu Lalpa a nih ti hi hrein, chu Pathien ngei chu eini khawm thlamuongpui ve dingin vawisun hin ei hei inditsak tak zet chu a nih. Lalpan a thu ei chan senga sukhringna tharin mal mi sawm pek raw se. Amen.